So, da sind wir wieder. Hallo. Willkommen zu Let's Play Half-Life 2. Sorry für den komischen Schnitt. All right. I was just saying hello to Alyx and Gordon. Oh, fine. No one grants me a moment's peace, but by all means, unroll the red carpet. Good grief. I only meant they might. Oh, never mind him. Now, my dear, where is this data packet you've been carrying? If I delay a single moment, I'll never hear the end of it. It's right here, Dr. Kleiner. We've got a ton So, of sind da data. Rasch müssen das Fenster The strange zumachen. thing is, it was all attached to a transmission from Judith. Transmission? From Judith? Do you mean the message didn't get through? We've got to see this right away. Just let me start the decoding process. Okay, sie hat jetzt da ja In the auxiliary das Dateienpaket aus Episode 1 ihm gegeben. Another alarm? What next? A parade of constant interruption. Hello, hello, is anyone there? Anyone? False alarms all day. Damn crows have been nesting in the tracks. I do not know how I am supposed to concentrate with all of this racket. Freeman, Freeman, you're not doing anything. Make yourself useful and find out what the hell is going on in there. Was? Ich mach nichts. If you don't mind, I'd feel better if you had a look. Catch up with us when you're done. Okay, ich muss gehen anschauen anscheinend. Ah, nicht da innen anschauen. Ah, da innen anschauen. Hä? Blast Nein. doors will have sealed due to the alert, so you'll have to go through the bottom of the launch bay. I'll open this hatch to let you down. Aha, Once okay. you're down, have Uriah let you into the secondary silo. Ja gut. Gehen wir mal schauen, was da so die Alarme immer auslöst. Ich würde mal behaupten, allzu schön ist es nicht. Ja, ich höre nicht mehr, was er babbelt. Gut, let's get down. Attention personnel, this is Dr. Magnuson. Since the secondary silo staff seem incapable of solving their little crow problem, you will be happy to hear we have put the popular Dr. Freeman on the job. We all look popular forward to Dr. his Freeman. remedy. And I look forward to hearing the staff's excuses for why they couldn't handle it themselves. Thank you for your patience. So ein gehässiger Siech, ey. Er hat mega gemotzt, dass die anderen das nicht selber können und er, der berühmte Dr. Freeman, müssen auf den Auftrag schicken. Okay. Ist ein Notfall. Holy. Well met. Hallo? Danke. Hoi. The Magnuson has instructed me to admit you into the secondary silo. Okay. Secondary Silo. Dort müssen wir her. Ah, Ladedaten. Huhu. Wer hat das gedacht? Überraschung, Überraschung. Ja. Sorry nochmal für die komischen Schnitte. Ich hasse es, wenn ich während dem Gespräch muss einen Part beenden oder schon wieder ein Alarm. Und so komisch muss schneiden. Also ich hoffe, es ist annehmbar für euch. Concentrate with all of this racket. These feathered fiends are the most persistent I have ever. Wait, Silo what 2. is this? Wait, what is this? Magnuson must have sent you, huh? Whoa! Hunters! Oh, ja. Crap. Oh my God. Oh dear. This is a breach. A breach. Breach? Attention, attention personnel. This is Dr. Magnuson. We are experiencing a breach of internal base defense. Oh. Please bear with us while we pinpoint the location of Ja, Mist, ich halte mich mal zurück da. Es bringt nämlich nichts, wenn ich jetzt so sinnlos gehe, rumtüffeln. Oh man. Los, ich will da raus. Ah, ich will da nicht raus. Gib mir das. Jetzt hoffe ich, schiesst er nicht gerade. Ah! Au, au, au. Nein, da sticht noch eine in der Wand rein, im Gitter. Der, wo bist du, wo bist du, wo bist du? Nimm das! Ja, es hat nicht so viel genützt, wie ich gehofft habe. Mist, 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 Mist. Das ist extrem frech. Gib mir Munition, gib mir Munition. Komm nochmal. Ah! Nein! Nein! Da hat sich irgendwo noch Energie gehabt. Ein bisschen. Oh man! Gib mir Supply. Au, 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 au! Oh, es ist überall, es sind überall. Den habe ich verwünscht. Nein, weg, weg, weg! Jetzt probieren wir mal die aus. Au! Ja, von wo haben sie mich getroffen? Das ist unglaublich, die Viecher. Okay. In dem Fall kämpfe ich gleich schon jetzt. Ich habe gedacht, ich muss da nur vorbei. Bastardinho! Okay. Number one. Where's number two? Come on, Hunty. Hunter. Damn. Ah, nicht Manhacks. Au, au, au. Ah, ich sehe nichts. Ich sehe nichts. Dirty Mushrooms hier. Perfekter Platz da. Hey. Na. Ja komm, wo gehst du jetzt her? Sohnemann? Ah, ich höre immer noch Manhacks. Nein, falsche Maus! Ah! Voll eins an den Kopf gegeben. Na! Ah! Ja, lass mich durch! Nein, nicht explodieren, wenn ich da drin bin. Nimm das! Und du nimmst das! Ich glaube, das war es, hä? Ich hätte viel früher raus sollen und da die Kiste benutzen und so. Ah. God damn it. Hier sind schon dreckige Viecher. Dort rauf wahrscheinlich, hä? Wie komme ich dort rauf? Da. Phew, ja, also die Hunters sind echt gefährlich, wenn man nicht die richtige Waffe parat hat oder irgendwie unter den Gitter sitzt, wo sie können durchschiessen können. Nicht sehr angenehm. Gar nicht. Ah! Combine. Nur eine. Gib mir eine Gas... Ah, wieso? Okay. Wo er verwickelt wieder ist da? Nein! Okay. Go. Go. Lass mich durch, Kiste. Wieso habe ich jetzt so Lags? Attention, Freeman. It is critical that you seal the overhead silo doors and stop this infiltration. Bam, bam, bam. Ja, ich muss die Infiltration stoppen. Ja, ist cool. Ah, das ist übrigens eine neue Situation, hä? Ich bin nicht auf der Flucht. Ich muss nicht durchbrechen, sondern ich muss aufhalten. Jetzt sieht man eigentlich ihre Angriffsformation mit diesen Geschützen. So greifen Combine an. Immer wieder so Geschütze. Und brennende Fässer. Stirb doch einfach! Oder? Das wäre so viel einfacher. Nein! Oh. Ach, so ein Sohn. Okay. Schlagt sie zurück. Heilig und so. Ah. Wo ist depleted? Lass mich raus! Ja, gut. Das ist jetzt... Ja, ultra gefailt kann man eigentlich nicht sagen. Es ist schon recht schwierig gewesen, wenn der hinter mir eine Granate herrührt und ich dann muss raus und nicht rauskommen. Ein bisschen fail ist natürlich auch. So, wo bist du? Da! Ja! Sicher. Was war das für ein Sound gewesen wieder? Ha. Nein, Wasser, weh. Blub, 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 blub. Okay, aber rasch den Schnuff holen und weiter. Au, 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 au. Wo ist jetzt das? Freeman, I repeat, there has been a breach of the secondary silo by way of the overhead launch doors. I will trust you to seal the silo doors. Okay, ich muss das Silo-Tor schliessen, bevor sie reinkommen anscheinend. Aha, da ist der vorher drüber gekommen. Jetzt kommen sie schon wieder mit dem Seil oben runter. Ah, wo sind wir? Ah. Wie ich es gedacht habe. Sorry. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Aha. Der ist gar nicht gestorben. Ah. Lass mich. Ah. Nein. Nein. Nein, da gehen wir einfach runter. Hey, tschüss mal. Freeman! Freeman, have you heard a word I've been saying? Ja. Hört ihr, wie er dumm rummotzt? Ey, ich hab gesagt, es ist deine bla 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 und bla bla bla. Wir müssen die Silo-Tor schliessen, aber das machen wir beim nächsten Mal. Bis dann. Peace.